Nimbag nga daw tayo manan amin itinagan niya po tayo nga Iso Kristo. Siyak manan ni Brother Dars iti daytoy nga Grace Teacher Channel. Kat iti daytoy nga programa tayo apan tayo adalin kintalantanen dagiti kang runaan nga banbanag nga makatulong kada tayo iti ni espirituhan nga panagbiag. Kinsaan tayo mat nga liplipatan gagayem kin kakabsat iti panang suporta daytoy nga nanumo nga YouTube channel tayo. Ket iti daytoy nga gundaway ibanag nga pantayo adalen ket awan iti dadduma no saan nga maipanggep iti pannakaisalakan. Saan lang nga basta nga pannakaisalakan no di ket pundasyon maysa kadagiti pundasyon iti sursuro iti pannakaisalakan. Anya dayta kakabsat? No, anya nga gapo iti pakaisalakanan iti maysa nga tao. Aramid ba wenno parabor? Is it by grace or is it by works? So, umuna, kahit ko nga maawatan tayo gagayem kin kakabsat, no kasano nga kapateg daytoy nga saludsod nga pantayo adalan. Gapot tatanoan niya iti takder mo iti daytoy nga banag, daytoy iti mangibagbaga no anya iti pammating. Daytoy ibagbaga na no anya nga klase nga ebanghelyo iti taktakderam. Ket no anya nga klase nga ebanghelyo iti taktakderam, daytan tumet ti mangibaga no sa dinunto iti papanam into no malpas daytoy nga biag. Kahit na nga sa awen into no matay ka. No sa dinunto ti papanam into no matay ka, langit man wenno impyerno, ijay kanton nga agnanayon nga awan inggana. Kasta nga kapateg daytoy nga banag nga apan tayo talantanen. Isu nga saan nga nakaskas daaw nga mismo nga ni Apostol Pablo idi nagisursuro ni isu na kadagiti original nga Kristiyano idi baro nga tulag ket daytoy ti maysa kadagiti pinakadinakdakamat na insursuro na nga banag kadagiti original nga Kristiyano. So no daytoy ket garod iti maysa kadagiti na isursuro idi maysa kadagiti kang runaan nga naisursuro idi. Apay kit din nga saan met nga isu iti maysa nga kang runaan nga isuro tayo itatanga panawen. Di ba? Gaputa daytoy nga banag ket maysa kadagiti pundasyon iti panag Kristiyano. No kamalikan iti daytoy nga banag, kamalimutan iti pundasyon mo iti panag Kristiyano. Kamalimutan iti buo nga panagkristiyano, gaputa kamaliin ti damo paylaeng kamaliin dayta nga foundation, dayta nga pamati nga ingka taktakteran. May kadwa, kahit ko nga maawatan tayo nga dagitoy nga duwa nga banag nga pantayo ad-adalen, ito nga konsepto iti aramid kin parabor ket duwa nga agbinaliktad nga sursuro iti pannakaisalakan. Ngam tapno maawatan tayo makas ano nga nagbalin nga binaliktad daytoy nga duwa nga sursuro, masapol nga maawatan tayo no anya bagamin aya iti kayat na nga sa uwen may baga tayo nga by grace. Kuno by works iti pannakaisalakan. Anya iti turong na, anya iti konteksto na no ibaga tayo dagita nga banbanag. Umuna, may baga tayo nga by grace iti pakaisalakanan, bino parabor iti pakaisalakanan iti misa nga tao. Kayat na nga sa uwen, ket iti pannakaisalakan nga inawat tayo ket saan tayo nga intrabahuan. Saan tayo nga nagbaniwan? Saan tayo nga inlimitan? Saan tayo nga binayadan? Saan agunguna iti pinalaing tayo? Saan asweldo winutangdan ti anyaman nga inaramid tayo? Iti sabali nga sarita, kahit nga sa awon libre nga awan baybayan na. Iti mo't sabali nga bangir, makunatayo mo't nga aramid iti pakasalakanan, muna salvation by works, kahit namot nga sa awon nga intrabahuan tayo. Nagbanugan tayo, unlang itan tayo, winubunga dayta, kaya nyaman nga inaramid tayo. Itinalawag nga sarita saan nga libre.
Dayta iti dinakamat ni Apostol Pablo iti surat na kadagiti taga Roma idi kinunana. Ngem iti mangmangged saan a maibilang kinkwa na aparabor ti tangdan na no diket maiparbeng. No by works maiyarig dayta iti maysa nga tangdan ano napangkan na kay obra, napangkan na kay porbiya, maiparbeng laeng nga ikan na ka iti maysa nga tangdan. Panusan na ka nga ikan iti tangdan mo, mabalin mo dahil suda nga ireklamo. Mabalin mo nga dahil suda nga idarom. Gaputa pinagobra na ka, karbengan da garod nga ikan na ka iti tandan na akas kasukat, iti serbisyo nga inted mo ka dahil suda. Kastamot ti kahit na nga sawin no by works. No by works, no, nagpasan tayo ng trabahuan, nagpas tayo ng narami dagiti requirements nga nagadado nga requirements iti nabayag nga panawon. Narod ni ang Apo Diyos nakautang mo't kada tayo iti sweldo. Kat sweldoan nan tayo to iti pan nakaisalakan iti udi. Kasta iti kahit nga sawin iti by works. Kada ito nga duwa nga banag nga by grace ken by works. Saan lang nga basta nga binaliktad nga sursuro no diket ang binusor pay nga sursuro. Basahin tayo iti Romans chapter 11 verse 6. And if by grace, then is it no more of works, otherwise grace is no more grace. But if it be of works, then it is no more grace, otherwise works is no more works. No na ibatay iti parabor sa anin nga aramid. No na ibatay iti aramid sa anin a maibilang a pudno a parabor. Iso nga saan lang basta nga binaliktad, saan lang nga basta nga binusor no diket saampay nga mabalin nga aglaok. Kahit na nga sa awen, saan nga mabalin nga pilyem da isuda nga duwa. Wenno 50-50, 50% grace, 50% works. Wenno ure ko na tayo nga 99% grace, 1% works. Apay gaputan no iti parabor, tapno agbalin nga parabor, masapol nga puro nga parabor. No iti sursuro iti salvation by grace ket nila okam dayta iti aramid saan ton nga makuna nga dayta nga parabor. No diket daytan ket aramid. So ano by grace iti takder mo, laklak sidem iti by works. No by works mo iti takder mo, laklak sidem mo iti by grace nga sursuro. Ket iti saludsod nga rod ita gagayan ken pakagsa. Kanya garod iti kuna iti bigya nga pakaisalakanan iti may isang tao. Basahin tayo iti Ephesians chapter 2 verse 8 to 9. Kuna natoy, for it is by grace you have been saved through faith, and this is not from yourselves. It is the gift of God, not by works, so that no one can boast. Iti Ilocano kakabsat. Taga po iti parabor iti Diyos na isalakan tayo babaen iti pamati. Saan nga insalakan iti bagiyo, gapo iti inaramidyo. Insagot kada kayo ti Diyos, iti pan nakaisalakan nyo, tapno awan iti mangipasendayag, iti daytoy. Kadagitoy nga binasa tayo gagayem ting kakabsat na lawag na iti bagbagana nga iti pakaisalakanan, iti maysa nga tao, ket parabor nga awaten, babaen iti pamati. So nalawag kabsat nga parabor iti pakaisalakanan iti maysa nga tao. Pinagpaisuna nagadupay nga verses nga mabalin tayo nga basaen nga ibagbagana nga parabor iti pakaisalakanan. Daytoy nga ebanghelyo iti parabor ket nalpasen nga naiparparangarang manipod iti Old Testament ingana New Testament. May sapay nga bersikulo nga pantayo basaen kit EJ Titus, Tito kapitulo 3 bersikulo 5 kunana, insalakan na tayo saan agapo iti anyaman anasayaat nga inaramid tayo. No diket gapo iti asin na kada tayo when naisalakan tayo babaen iti panangugas na iti danom, ket gapo iti daytoy naipaskay tayo iti baro abiyag babaen iti Espiritu Santo. So tapno maawatan tayo daytoy nga ebanghelyo iti parabor. No
Masapol nga maawatan tayo no kas ano nga nagbalin nga ebanghelyo iti parabol, iti sorsoro, iti Biblia. Tapno maawatan tayo daytoy nga ebanghelyo iti parabol, masapol ang maawatan tayo no anya ti inmayan ni Kristo ditoy lubong. Kino kas ano ang nagbalin nga Kristo ni Kristo kada tayo. Kino anya ti naramid ni Kristo para kada tayo. Iti 1 Peter chapter 2 verse 24 mabasa jay, who his own self bear our sins in his own body on the tree, that we, being dead to sins, should live unto righteousness, by whose stripes ye were healed. Ni Kristo binaklay na dagiti basbasol kami. Iso nga kasi gayam gagayam tintaksa. Iso gayam nga nagbalin nga libre, iti pan nakaisalakan atay. Gaputa, adaon ti daduma nga nagbayan, iti pan nakaisalakan tayo. Akas amo tayo kakabsat nga iti supapak, iti pan ti basol, iti tunggal may sa kada tayo, kat patay. Iso dayta iti supapak, iti basol. Ngam, adaon, iti nangted, iti biyag na. Untid na iti biyag na tapno mapapatan. Gapo, kadagiti basbasol tayo. Iso nga nagbalin nga parabor, iti pakaisalakanan, iti may nga tao. Iso nga awagan tayo ni Jesus, iti Kristo, wenno man nangisalakan. Gaputa isuna, saan nga datayo, kinsaan nga daduma nga tao, iti nang bayad, iti basol tayo. Nalpasen ayon trabahuan ni Kristo, iti pan nakaisalakan, iti cross. Kas ko na nagarod, iti sunakat natay, iti cross ko na, it is finished. Nalpasen. Iso inmay ni Kristo, tapno, iso nga saan nga inmay ni Kristo, tapno, isuro na kada tayo, no kas ano tayo nga itrabahuan, iti pan nakaisalakan tayo, babaen, iti aramid tayo. Saan nga inmay ni Kristo, tapno ipakita na no kas ano nga proseso, iti pan nakaisalakan tayo. Saan nga inmay ni Kristo, tapno ibaga na, ibilin na, dagiti nagadado nga bilbilin, nga aramid din tayo, tapno adati kasta tayo nga may salakan. Saan? Nudikot, inmay ni Kristo, tapno isu na nga mismo, iti mangitrabahuan, iti pan nakaisalakan, iti tunggal may sakada tayo. Akas ko nagarod iti pinaka-popular nga verse, iti Biblia, awan sa bali ngayon saan nga iti John 3:16, 1, Kapitulo 3, versikulo 16, kuna na jay, gapu iti kastaunay apanagayat ti Diyos ti lubong, inted na ti bugbugto nga anak na, tapno siya sino man ang mamatikin kwa na, saan amatay, no dikat agbyag nga agnanayon. Iti sumarunong nga verse, iti versikulo 17, iti daytamot laeng nga kapitulo, punana, tasaan nga imbaon ti Diyos ti anak na, dito'y lubong, tapno o kumun na ti lubong, no dikat tapno, isalakan na. Agyaman acting kay panagdengag, gagayen kintakabsat, kitsapay kumata da itinawatan tayo. God bless.